Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv tuaj muab ib qho uas pab xub pab kas los yog ib qho xwm txheej me me coj tuaj tham faib qhia rau nej sawv daws na. Uas qhov nej pom ntawm no na, ntawm txoj kab uas tawg me me ntawm no yog daim iav tsheb na, daim iav tsheb yog ib lub tsheb uas peb tsav ua hauj lwm. Es kuv yuav uas nim no muab tham hais tias yog ua li cas thiaj tawg, tham ua pab xub pab kas los yog tham ua kev kawm paub rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog hais tias thaum nws tawg li no lawm no ces yuav tau hloov daim tshiab, yog tias koj tsis hloov ces nws yuav tawg zuj zus tawg zuj zus mus thiab na yom, qhov no nws pib tawg li no lawm. Tab sis cov iav tsheb no feem ntau yog koj mus hloov daim tshiab rau lawv no ces nws tsis pom kev zoo npaum li daim qub lawm na. Mas qhov no yog ib qho uas tsis zoo, yog hais tias nws tawg lawm. Es kuv yuav muab tham hais tias yog qhov tawg no yog vim li cas thiaj tawg, no yog ib qho kev qhia rau nej sawv daws kuj ho tau uas nim no pov thaiv kom nws txhob tawg li no na yom. Es qhov no mas ua ntej nws yuav tawg no mas nws zoo no, nag hmo ces tshav kub kub heev na, tshav kub kub heev, ntshe yuav kub txog li ntawm 40 tawm oo xas ntawd na. Ces uas no peb tus hauv nab nws tsav lub tsheb no los nres, tsav los nres ces muaj ib tug uas neeg tsav tsheb nws tseem los qiv tsav lub tsheb no ces ua ntej nws yuav tsav ces nws kuj muab lub tsheb no qhib qhov rais tawm thiab, rau qhov tias nws nres ib pliag ces kub kub heev sab hauv no na yom, sov sov heev lawm ces nws qhib qhov rais tag ces nws txawm uas start lub tsheb no, tiv cav na, tiv cav lub tsheb no ces nws tiv cav ces nws uas nim no pab lub es, nws pab lub es yog uas nim no 18 oo xas na, nws pab qhov txias tshaj plaws na yom. Pab qhov txias tshaj plaws rau qhov tias sov sov ces nws muab pab qhov txias tshaj plaws yog 18 oo xas. Ces nws tsav lub tsheb tawm mus, ces tsav kiag tawm mus ces tseem sov thiab ces nws thiaj li nim no tso dej tawm no na, muab lub tsheb no xij dej, pab qhov xij dej ces dej tawm tuaj thiab ces tuaj ntub kiag daim uas nim no iav no ces nim no daim iav no cia li xeev kiag tawg pleb kiag li no lawm. Xav hais tias qhov tawg no vim yog uas lub sij hawm ntawd nws kub heev ces daim iav no los nws yeej kub heev lawm. Ib qho pov ntsis ua rau nws tawg mas yog tus xu fawj ntawd nws tso es sab hauv no txias heev. Tsis tas li ntawd los nws kuj ho xij dej rau sab nraud thiab na yom. Ces nyob rau hauv nruab nrog los yog hauv nab hauv daim iav no nws tseem kub heev ces thaum kub thiab txias los mus sib nim no tod ces thiaj li ua rau daim iav no tawg li no. No mas ua ib qho kev kawm paub rau tsoom phooj ywg sawv daws, tshwj xeeb yog peb cov uas muaj tsheb nyob rau hauv tiaj nrag uas nyob rau teb chaws sov sov na, nyob rau teb chaws txias mas tej zaum yuav tsis ntsib thiab, tab sis teb chaws sov sov ces peb mus nres kiag rau ntawm tej hnub tshav ntuj kub kub ces yeej kub heev. Ces peb yuav tau ceev faj tsis txhob uas nim no tso yus lub es lub cua txias sab hauv no txias txias heev, los yog txhob xij dej rau sab nraud thiab. Cia kom koj lub tsheb khiav mus ib ntsis es kom nws nim no cov ub noj phum no qhov kub kub ntawd nws txias zuj zus, koj mam li pab koj lub es nqis kom txog qhov txias txias heev, es thiaj li yuav uas pov thaiv tau daim iav no tsis tawg na. Yog nws tawg lawm ces nws kim heev li kuv hais ntawd. Nej cov saib ne nej ho puas tau nim no muaj pab xub pab kas los yog puas tau pom los dua thiab? Yog nej leej twg pom los nej ho xav tias nws zoo li cas los yog nej ho pom es nyob rau nim no nkaj khais zoo li cas thiaj tawg, nej kuj tau tham qhia los yog tawm comment rau kuv qhov video no thiab ua kev kawm paub rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Nyob zoo nej sawv daws.